Pon, selanjutnya bâdâ pembahasan tello', Pak. Nèka bânnya' orèng Madhurâ ta' onèng. Bâdâ tawassul, bâdâ tabarruk, bâdâ istighosah. Sè èmaksod bânnè atawassul bi' orèng odi'. Sè èmaksod bânnè atabarruk sareng orèng odi'. Sè èmaksod bânnè ngamri barokah dâ' para ulama sè ghi' odi'. Sè ghi' matè nèka dâ' remma. Tawassul nèka napa? Adu'a dâ' Allah. Nyebbhut parantaraan moljâna bân pangkaddhâ sèttong orèng sè sèdhâ. Nèka tawassul. Napa sè èkoca' tabarruk? Dâ' nèka jhughân adu'a dâ' ka Allah. Nyo'on barokah, nyo'on tambâna kabhâghusân dâ' Allah, nyebbhut asma bân pangkat bân jabâtâ orèng soleh. Nèka tawassul bân tabarruk. Bâdâ istighosah, istighosah nèka napa? Ngolok langsung. Èngghi. Ngolok langsung dâ' orèng sè odi'. Nèka tello'. Conto tawassul bân tabarruk. Èngghi. Para rabu sabbhân kaulâ amoljâ'aghi. Adu'a dâ' Allah sampèyan è seddhi'na kobhur orèng soleh. Ya Allah, kalabân barokana pangkat orèng soleh ka'dinto. Kalabân niyat orèng soleh ka'dinto. Kalabân semangat orèng soleh ka'dinto. Sè lambâ' bhâghus ètarèma panjhennengngan. Kalabân dakwah bân parjuwangan orèng soleh ka'dinto. Dân kaulâ andi' hajat patekka'aghi, Pangèran. Nèka tawassul bân tabarruk. Ya, bâdâ para rabu nèka masalah sè vital. Napa? Langsung èolok. Kè Ridwan mènta pèssè. Dâ' remma nèka. Nèka istighosah nyamana. Nah, nèka para ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah secara umum, dâri ulama salaf, nèka adâ' kaètan bi' akidah. Bânnè urusan akidah kènto baru sampon muncul kelompok nyalènnè, nèka pas èbhung-sambhungin dâ' musyrik, dâ' syirik, dâ' kafir. Wallahi, rèng Islam molaè lambâ' ta' toman nyembâ ka kobhurân. Sabudhu-budhuna rèng Islam ta' kèra nganggep Pangèran, makè mènta langsung ka kobhurân. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina wa maulana Muhammad as-sadiqil masduqil amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Sadhâjâ para ikhwan sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi, bil akhas yang kita muliakan bersama Fadilatul Mukarram Kiai Haji Jamalul Akbar Ridwan Khazraji, pengasuh Pondok Pesantren Ar-Ridwan Tengkina sè sanget abdhina amolja'aghi. Sè molja Al-Mukarram Kiai Haji Ahmad Muqaddas Amin, jhughân ta' katèngghâlan dâ' ka Ammin Al-Fadil Kiai Haji Zainul Akbar Ridwan Khazraji, serta sadhâjâ para alim ulama, para masyayikh, para asatidz, para tarètan, para santrè, alumni dan simpatisan Pondok Pesantren Ar-Ridwan sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Alhamdulillah, ta' ghâ'-peghâ' pojhiyân bân sokkor salalu kaator dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, otamaèpon èbukka'an kasempadhân dâ' dhân kaulâ bân panjhennengngan kaangghuy alaksana'aghi papangghiyân bân malaksanakan ziarah berjemaah è ka'dinto tempat, insyaallah maqbarah sè penno kalabân barokah. Ngèrèng melalui tabarruk bân tawassul, pojhiyân salawat bân salam dâ' ajunan Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, serta sadhâjâ para keluarga, para sahabat, para umat bân pengikut sampè' arè kiamat. Ya Rabb, papangghiyân dhân kaulâ bân panjhennengngan è sorè sè penno kalabân barokah ka'dinto, dhâddhiyâ ra-tora bhâghus dâ' dhân kaulâ bân panjhennengngan, dhân kaulâ bân panjhennengngan ta' dhâddhi manossa èleppas sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, tapè salalu èparèngè pajâgâ'ân, bimbingan lèbât cap-cap barokana orèng-orèng soleh, barokana para masyayikh, barokana para auliya, para ulama sè ampon nyata kabhâghusân dâlem parjuwangan aghâma Islam, sè ampon nyata akhlak bhâghus sareng para masyarakat lambâ', mandhâr ta' èpapegghâ'â dhunnya akhèrat, dhân kaulâ bân panjhennengngan sè poton sampè' paghi' arè kiamat. Amin, Allahumma. Para tarètan sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, dâri papangghiyân saat mangkèn ka'dinto bâdâ pan-bârâmpan parkara sè parlo diketengahkan sareng dhân kaulâ bân panjhennengngan. Sè partama, ngèrèng pondhut èlmo bahwa aziarah dâ' kobhur ka'dinto secara umum parkara sonnat bân anjuran langsung dâri Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi adhâbu, "Kuntu nahaitukum an ziyaratil qubur. Ala fazuruha, fa innaha tudzakkirukumul akhirah." Dhâbuna Kanjeng Nabi lambâ' sèngko' neng awal-awal Islam. Nyegghâ kakè entar dâ' kobhurân. Ala, kèngèng satèya, zuruha. Aziarah kabbhi kakè dâ' kobhurân. Sabâb kobhurân ka'dinto maènga' dân kaulâ bân panjhennengngan dâ' dâlem akhèrat, patè bân samatè. Mangkana ijma' ahli sunnah wal jamaah, para ulama, bahwa aziarah dâ' kaulâ bi' sampèyan dâ' para almarhum ka'dinto sonnat, èanjurraghi. Bahkan praktek langsung dari baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi selalu aziarah dâ' kobhurân. Bahkan ta' sempat, ta' mostè lèbât è kobhurân kecuali mostè ngorok salam bân adu'a. Kobhur apa sè èrasa? Sèttong kadhâddhiyân Kanjeng Nabi maso' dâ' kebbhunan sè kona. Nemmo kobhurân duwâ'. Marèksanè dâ' para sahabat. Sapa kobhurân? Sahabat adâ' onèng dâri kona. Maka Kanjeng Nabi adhâbu, "Innahuma yu'adzaban." Sè duwâ' rèya teppa' èsèksa bi' Allah. "Wa ma yu'adzabani fi kabir." Sè duwâ' lo' èsèksa dâlem parkara rajâ. Sèttong ghellâ' yamsi bin namimah, sèttong ampo du-ngaduwân dâ' orèng. Tapè sèttong kana la yastabri'u minal baul, lo' tè-ngatè dâri kemmè. Kanjeng Nabi mondhuk, pappa ngodâ duwâ', èpecca duwâ' pas ètanemmaghi. Pas adhâbu, "La-pola salama lo' kerrèng, ka'-bungka'an rè adikkèr bân madhemmang dâ' sèksana orèng sè è dâlem kobhur." Mangkana para bhâsa bhâdhân kaulâ amonjâ'aghi, aparèng bhârâng-bhârâng odi', ka'-bungka'an odi' ka'dinto tamaso' anjuran. Duwâ' ka'dinto Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi toman aparèng wa'-buwâ'ân ka'-bungka'an odi' ngatas kobhurân. Karna bhârâng odi' ka'dinto adikkèr dâ' ka sè è bâbâ. Kan ulama jhughân bânnya' adhâbuwâghi haram kaulâ bi' sampèyan nabu' sè odi' ka'dinto, bahkan wajib ngentèn. Mon karè nyabut, kodhu ghântèn polè. Sè nomer duwâ' ka'dinto ta' èlakonè bi' kaulâ bi' sampèyan, tapè kadhâng èlakonè campor aèng, nyèram aèng ka'dinto. Kanjeng Nabi jhughân toman nyèram aèng. Dâ' kobhur sèttong sahabat Utsman ibn Maz'un. Sahabat pertama sè sèdhâ dâri Muhajirin, sèdhâ pertama è Mekkah. Kanjeng Nabi nyèram aèng ka'dinto. Dhâddhi mangkana nyèram aèng otabâ aparèng tanemman-tanemman otabâ pappa otabâ kembhâng sè odi' ka'dinto sunnah dâri pambârâmpan sunnah baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Èsonnattaghi kaulâ bi' sampèyan aziarah kobhur. Lakè' nèka ijma' ulama. Sonnattaghi. Sè binè' ka'dinto ètafsir sareng para ulama. Orèng binè' èsonnattaghi jhughân aziarah kobhur manabi lakar è jhâlân tadâ' fitnah, adâ' gangguwan. Manabi jhâu è lowar kampong, ka'dinto bâdâ mahram sè ngater. Sonnat, padâ sonnat dâ' orèng binè' manabi memenuhi syarat. Bahkan sebagian ulama dâri parjhughân aziarah dâ' kobhur, dâ' kobhurân kaulâ bi' sampèyan rèng-orèng odi' sè biyasa èentarè lambâ', bahkan rèng binè' mon kobhurân neng kampong dhibi' bâdâ makè ta' abhâreng mahram ngollèyaghi, Pak. Jarak sakilo, 2 kilo dâri romana rèng binè' ka'dinto adâ' sè ngater, bân ka'dinto ta' bahaya la kalabân arè èjhâlânè bi' rèng binè' ka'dinto. Bahkan makè ta' èater bi' mahram, kor sakampong, bânnè sadhisa sakampong. Nèka bânnya' ulama ngollèyaghi. Nèka sè partama. Dâ' remma pan-bârâmpan tatakrama èsarattaghi sareng para ulama. Karna kaulâ bi' sampèyan atamoy ka'dinto bânnè coma dâ' orèng odi' bisa. Kaulâ bi' sampèyan, napa, èator sareng Kanjeng Nabi carana adab maso' dâ' makbarah ka'dinto. Tamaso' polè mon bisa jhâ' bi' sandal. Kanjeng Nabi maso' dâ' kobhurân ka'dinto èbukka' sandal. Kanjeng Nabi andi' sandal kolè' sè bâdâ buluna. Kadhâng bâdâ kolè' tadâ' buluna, èkoca' an-na'lus sabtiyah. Kanjeng Nabi toman ètèngalè bi' sahabat, asandalan sè tadâ' buluna. Maso' dâ' makbarah èbukka' è lowar. Alomampa tanpa sandal dâ' ka dâlem. Nèka bânnya' lo' ngalakonè kaulâ bi' sampèyan. Sè nomer duwâ', jhâ' lèngkèn, bân jhâ' katoju'in. Jhâ' lèngkèn bân jhâ' katoju'in. Kanjeng Nabi adhâbu, "Jhâ' sakèng kakè toju' neng mardhâ." Toju' neng mardhâ sampè' bheddhâ kalambhina, sampè' dâpa' panassa mardhâ dâ' ka kolèng bâ'na, ajhâ lebbi dhâmmang ètèmbhâng an tajlisa ala qabrin. Ètèmbhâng bi' toju' è attassa kobhurân. Nèka polè jhughân tatakramana orèng maso' dâ' kobhurân. Polè jhughân èsonnattaghi ngolok salam, Pak. Sabâb orèng kobhurân ka'dinto mèreng, èparèng kakowadhân sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala di alam barzah, onèng bân arassa dâ' ka orèng sè sekitar ka'dinto. Mangkana sonnattaghi kaulâ bi' sampèyan ngolok salam. "Salamun alaikum ahlad diyari minal mu'minin. Antum salafuna wa nahnu bil athar. Ghafarallahu lana wa lakum, wa nas'alu lana wa lakumul afwa wal afiyah." Bânnya' sighat, bânnya' lafal. Bisa jadi bânnya' perbedaan, bâdâ lanjhâng, bâdâ pandâ'. Namong sè palèng sakonè', "Assalamualaikum ahlad diyari minal mu'minin. Salamun alaikum dara qaumin mu'minin." Nèka cokop. Ngolok salam dâ' ka orèng kobhur sè èziarah bi' dân kaulâ bân panjhennengngan. Polè khilaf ulama, mon maso' dâ' kobhurân ka'dinto ngabidhâ dâri ka'dimma. Padâ ulama sè pentèng nyemma' dâ' kobhurrâ, semma'na ka'dinto bâjângaghi jhâ' sampèyan odi' lambâ' dâ' remma. Manabi napa? Aziarah dâ' ka ghuru, jarak 2 meter, 3 meter dâ' nèka jhughân. Èparjhughâ'aghi jarak 2 meter, 3 meter. Manabi dâ' rèng seppo biyasa ghi-rèngghi, biyasa semma' sakèlan, ghi pon, èparjhughâ'aghi, lebbi èkasenneng bi' rèng seppona sampèyan, padâ bi' ghi' masa odi' lambâ' manabi ghi-rèngghi bi' rèng seppo, jarak sameter, terros sampè' sèdhâ jarak sameter. Mon lakar lebbi èkasenneng bi' rèng seppo, jarak 2 meter, lebbi bhâghus jarak 2 meter. Nèka bânnya', bahkan ulama abahas tentang aziarah dâ' baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bânnya' para ulama ta' nyemma'. Kanjeng Nabbhi neng dâlem makbarah kènto bâdâ karaccak bessè arèya. Nèka kaulâ sè onèng dâri para masyayikh Mekkah, ta' toman ngo'-nyongngo'an, ta' toman dhing-ngèdhingan, bahkan jhâu. Bahkan jhâu, kadhâng jarak 3 meter, 4 meter, cokop ngorok salam dâ' Kanjeng Nabbhi. Bânnè pas enga' jemaah haji sè abu'-rebbhu' nyeddhing, enten. Bahkan dân kaulâ toman sakalèyan sekitar jarak 5 meter ziarah, pas bâdâ orèng dâri budi ka'dinto. È budi dân kaulâ nyeddhing dâdâ, nyeddhing ta'. Sana tolè ternyata Habib Salim Syatiri. Dân kaulâ nyorot asalaman, pas nyorot. Nèka jarang sekitar 5 meter dâri paghârra baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan Abu Yazid Abbas toman adhâbu kèya dâ' dân kaulâ langsung. Satèya rè orèng aziarah ta' osa ma'-semma'. Ta' tatakrama dâ' Kanjeng Nabbhi. Cokop di luar labâng. Mon engko' di luar labâng. Di luar labâng dica'na, "Assalamualaika ya Rasulullah, assalamualaika ya Habiballah." Di luar labâng. Lebbi nyampornaaghi dâ' ka adab baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jhughân ulama abahas neng pambârâmpan kètab, kaulâ bi' sampèyan san maso' dâ' ka orèng sè ziarah kènto ka kamma dhimèn. Napa ka onjhur, napa ka olo. Napa di bârâ', napa di tèmor. Bânnya' ulama adhâbuwâghi di bârâ' ghâllu teppa' ngolok salam. Dhâddhi kaulâ bi' sampèyan ngolok salam umum dâri labâng, "Salamun alaikum ahlad diyari minal mu'minin," bân sampon dâpa' dâ' kobhurân, ngolok salam khusus, sebbhut sè èyèntar bi' panjhennengngan. "Assalamu alaika ya walidi, assalamu alaika ya khairi ridwan," la teppa' ngolok salam kènto. Ulama bânnya' adhâbuwâghi di bârâ'. Ngallè ngeddhek. Mangkèn san la ca'-maca, ngallè dâ' bun tèmor. San maca bân tahlil bân Yasin bân du'a, addhek bârâ', adu'a dâ' ka, addhek kiblat. Namong walhasil kènto sadhâjâ bânnè wajib. Kènto tergantung panjhennengngan langsung dâ' onjhur èngghi, langsung dâ' olo èngghi, namong bi' adab tatakrama sesuai kaulâ bi' sampèyan, sèra sè èziarah ka'dinto. Manabi sè èziarah ghuru kaulâ bi' sampèyan, papadâ bi' ghi' odi' lambâ'. Dâ' remma carana sampèyan èlèngghi neng ajunna ghuruna panjhennengngan. Manabi sampèyan aziarah dâ' rèng seppo, papadâ lambâ'. Teppa' rèng seppo odi' kaulâ bi' sampèyan. Dâ' remma carana kaulâ bi' sampèyan atatakrama salama odi' rèng seppo dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Nèka sè partama. Sè nomer duwâ', para rabu sadhâjâ kaulâ amolja'aghi, lebbi polè khusus ziarah orèng-orèng soleh. Nèka sajân kowat sonnadda. Bânnèyan bi' aziarah dâ' ka orèng biyasa. Bânnèyan bi' aziarah dâ' ka bhâlâ biyasa. Kobhurra para ulama, para auliya, orèng-orèng soleh sè ampon nyata lambâ' masa odi' manfaat dâ' orèng mukmin kalabân èlmona, kalabân da'wana, kalabân parjuwanganna. Kanjeng Nabbhi aziarah dâ' maqabirul Madinah, dâ' kobhurân-kobhurân sè bâdâ è kottha Madinah. Namong maistimewa dâ' kaduwâ kobhurân. Napa? Baqi' bân Uhud. Apa-napa neng Baqi' bân Uhud? Karna bânnya' para sahabat sè ghus-bhâghus. Neng Uhud bânnya' para syuhada perang Uhud. Kanjeng Nabbhi kadhâng èlang kol 12 malem. Rajina rè-sarèyan, ternyata bâdâ è tengnga kobhurân. Adu'a dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk maqbarah Baqi'. Bahkan Kanjeng Nabbhi palèng sakonè' sataon sakalèyan khusus entar dâ' ka Uhud. Bahkan lampa ka'dinto èlanjuttaghi sareng pottrana Siti Fatimah Az-Zahra. Khusus entar dâ' ka sèra, dâ' ka emba majâdhi'na, emba majâdhi'na Sayyidina Hamzah neng Uhud. Mangkana para tarètan sadhâjâ kaulâ amolja'aghi, khusus kobhur orèng-orèng soleh ka'dinto istimewa lebbiyân bi' kobhurân-kobhurân biyasa. Mangkana ulama bânnya' adhâbuwâghi, parjhughâ nyarè kobhur orèng soleh. Ka'dinto bânnè karang ulama, dâri baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabbhi toman acarèta dâ' para sahabat. Kadhi napa lambâ' Nabbhi Musa adu'a dâ' ka Allah sabellum sèdhâna. Nabbhi Musa nyo'on dâ' ka Allah, "Kaulâ Pangèran, pasemma'aghi mon matè, mon sèdhâ dâ' ka Baitul Maqdis. Allahumma adnini minal ardil muqaddasah ramyatan bihajar." Dhâbuna Nabbhi Musa, "Pangèran, dhân kaulâ mon matè, pabisa'aghi èpendem neng seddhi'na Al-Masjidil Aqsa satambung bâto." Nèka du'ana Nabbhi Musa. Parjhughâ kaulâ bi' sampèyan nyo'on dâ' ka Allah, mandhâr èpendemma. Mandhâr mon matè laghi' èpendemma neng tempat-tempat sè bhâghus. Tempat-tempat sè apolong bi' orèng-orèng soleh. Adu'a sebelum kaulâ bi' sampèyan sèdhâ. Kanjeng Nabi pas adhâbu, "Wallahi, law anni indahu la araitukum qabrahu bi jambit tariq indal kathibil ahmar." Demi Allah, dhâbuna Kanjeng Nabi dâ' para sahabat è Madinah. Jhâ' sakènga engko' bi' bâ'na bâdâ neng seddhing kobhur Nabi Musa, bi' engko' èpatao kakè, kemma kobhur Nabi Musa. Bâdâ è pèngghir jhâlân, è seddhing ghumo' sè tana mèra. Allahumma shalli ala Muhammad. Mangkana dâri dhâbuna Kanjeng Nabi kènto èkala' èlmo para ulama. Parjhughâ nyarè kobhur orèng bhâghus. Kemma kobhur Sunan nèka, kemma kobhur bhuju' nèka. Mon toro' onèng dâ' Kè Muafi nèka tugas nèka. Bânnya' bhuju' sè èkèpangghi. Nèka dâri Kanjeng Nabi lambâ'. Kanjeng Nabi nerrangaghi, jhâ' sakèng engko' bâdâ seddhing kobhur Musa, bi' engko' èpatao kemma kobhur Musa. Mangkana ulama adhâbuwâghi, lebbi sonnat polè, lebbi parjhughâ polè, entar dâ' kobhur orèng-orèng soleh. È samangkèn kaulâ bi' sampèyan. Kobhur para ulama, para masyayikh, sè nyata barokah neng kampong tèngghi nèka. Mandhâr kaulâ bi' sampèyan tetep asambhung barokah dâ' orèng-orèng soleh, para ulama, para auliya. Amin. Allahumma. Pon. Selanjutnya bâdâ pembahasan tello', Pak. Nèka bânnya' orèng Madhurâ ta' onèng. Bâdâ tawassul, bâdâ tabarruk, bâdâ istighasah. Sè èmaksod bânnè atawassul bi' orèng odi'. Sè èmaksod bânnè atabarruk sareng orèng odi'. Sè èmaksod bânnè ngamri barokah dâ' para ulama sè ghi' odi'. Sè ghi' matè nèka dâ' remma. Tawassul nèka napa? Adu'a dâ' Allah. Nyebbhut parantaraan moljâna bân pangkaddhâ sèttong orèng sè sèdhâ. Nèka tawassul. Napa sè èkoca' tabarruk? Dâ' nèka jhughân adu'a dâ' ka Allah. Nyo'on barokah, nyo'on tambâna kabhâghusân dâ' Allah, nyebbhut asma bân pangkat bân jabâtâ orèng soleh. Nèka tawassul bân tabarruk. Bâdâ istighosah, istighosah nèka napa? Ngolok langsung. Èngghi. Ngolok langsung dâ' orèng sè odi'. Nèka tello'. Conto tawassul bân tabarruk. Èngghi. Para rabu sabbhân kaulâ amoljâ'aghi. Adu'a dâ' Allah sampèyan è seddhing kobhur orèng soleh. Ya Allah, kalabân barokana pangkat orèng soleh ka'dinto. Kalabân niyat orèng soleh ka'dinto. Kalabân semangat orèng soleh ka'dinto. Sè lambâ' bhâghus ètarèma panjhennengngan. Kalabân da'wa bân parjuwangan orèng soleh ka'dinto. Dân kaulâ andi' hajat patekka'aghi, Pangèran. Nèka tawassul bân tabarruk. Nah, bâdâ para rabu nèka masalah sè vital. Napa? Langsung èolok. Kè Ridwan mènta pèssè. Dâ' remma nèka. Nèka istighosah nyamana. Nah, nèka para ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah secara umum, dâri ulama salaf, nèka adâ' kaètan bi' akidah. Bânnè urusan akidah kènto baru sampon muncul kelompok nyalènnè, nèka pas èbhung-sambhungin dâ' musyrik, dâ' syirik, dâ' kafir. Wallahi, rèng Islam molaè lambâ' ta' toman nyembâ ka kobhurân. Sabudhu-budhuna rèng Islam ta' kèra nganggep Pangèran, makè mènta langsung ka kobhurân. Nèka sè maksod. Sabudhu-budhuna orèng entar ka Magi Suli, "Magi Suli, kaulâ nyo'on obâng." Artèna du'aaghi dân kaulâ dâri alam kobhur, kaulâ malè andi' pèssè. Nèka sakèng tanya'aghi dâ' bu-embu' sè enga' nèka, sè ngoca' nga' nèka pas tanya'aghi, "Sapa Pangèran bâ' embu'?" Pagghun Allah. Ta' kèra Pangèran ka Magi Suli. Napa bhidhâna sampèyan mènta tolong dâ' Magi Suli samangkèn bi' mènta tolong ka dokter? Mon mènta tolong ka dokter, "Pa', suntikaghi kaulâ sakè'," mèlo musyrik. Padâ makhluk, dokter sè odi' bi' Magi Suli sè ampon sèdhâ padâ makhluk. Mungkin urusan mènta tolong nèka ètotop kabbhi. Sala kabbhi amalla sahabat. Torè sèra sahabat. Bilal ibn Haris. Bilal ibn Haris toman bâdâ è Madinah ka'dinto, anapa, nèmor lanjhâng. Sampè' pang-tekarpang, adâ' aèng, adâ' kakanan, laèp lanjhâng. Entar dâ' kobhur Kanjeng Nabi pas ngampel dâ' kobhur. "Ya Rasulullah, istasqi li ummatik. Istasqi li ummatik fa innahum qad halaku." Kanjeng Nabi, du'a nyo'on ojhân ka Pangèran untuk ommaddhâ panjhennengngan. Ommat ampon kalaparan kabbhi, kaarjhân kabbhi. Nèka sahabat. Bânnè kèng wali songo, bânnè kèng ulama, bânnè kèng rèng sahabat. Palèng bhâghussa manossa akidana. Ghi' ngampel ka kobhur Kanjeng Nabi mènta ojhân. Apa-napa mènta langsung dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Langsung mènta dâ' Kanjeng Nabi. Ollè bârâmpa arè mèmpè dâ' Kanjeng Nabi. Amèmpè Kanjeng Nabi rabu. "Ya Bilal, aqri' minni salam li Umar." Karena pemimpin teppa' kènto Sayyidina Umar. Rabu Kanjeng Nabi, "Bilal, kabâlâ salam dâ' pemimpin rèng Islam satèya Umar ibnul Khattab. Innahum sayastasqun." Ommat bhâkal ojhân lagi, sakejjhâ' aghi'. Pas, "Wa qul lahu alaikal kais, kais." Kabâlâ dâ' Umar, yâ, soro tè-ngatè, tè-ngatè, tè-ngatè dâlem parjuwangan Islam. Samponna mèmpè Kanjeng Nabbhi kènto, mator Sayyidina Umar, Kanjeng Nabbhi, Sayyidina Umar, "Tan kaulâ mèmpè Kanjeng Nabbhi malem." Ata napa? Istighosa dâ' Kanjeng Nabbhi tan kaulâ. Mènta ojhân ka lèbât laèt bân nèmor ka'dinto. Wah, mèmpè tan kaulâ, mator salam dâ' panjhennengngan. Sampon carèta'aghi panjhennengngan èpessen pakon tè-ngatè ngurus ommat ka'dinto. Sènga' jhâ' sampè' lemah è dâlem perjuangan. Fabaka Umar, molar Sayyidina Umar. Pas adhâbu, "Ya Rabb, ma alu illa ma ajaz." Pangèran, tan kaulâ ajhânjhi terros perjuangan Islam ka'dinto, kecuali tan kaulâ apes. Allahumma shalli ala Muhammad. Nèka bukti amaliyah bahwa mènta dâ' ka orèng sè lakar ghellâ' nyata barokana, kor nyata barokana, Pak. Jhâ' mènta ka dhukon sè matè. Nyata barokana orèng-orèng soleh, para ulama, para aulia. Sè ampon nyata perjuangan lambâ', nèka bânnya' santrèna, nèka bânnya' èlmona, nèka bânnya' dakwana, nèka bânnya' perjuangan. Nèka èollèyaghi. Langsung ngoca' ka kobhur. Kalabân niat mènta tolong antar manossa. Jhâ' sampè' ka Pangèran, ya, bân. Kaulâ bi' sampèyan, napa, sabudhu-budhuna mènta tolong dâ' ka Ridwan, mènta tolong dâ' ka Maki Suli. Ta' mungkin Pangèran ka Ridwan, ta' mungkin Pangèran ka Suli. Pakon manossa namong andi' bhâghus panyangka, ka'dinto orèng bhâghus andi' pangkat neng ajunanèpon Allah, pola èdu'aaghi dâri alam kobhur. Amin. Allahumma. Mangkana para bu tello' nèka ollè. Adâ' syirik, adâ' kafir, ta' adâ'. Bahkan ulama nyèyom maèsan. Palèng bahayana pendapat makruh. Ta' sampè' haram. Nèka sè maksod. Bânnya' para ulama, para aulia nyèyom kobhur orèng bhâghus. Nyèyom paèsa ka'dinto. Bânnya'. Secara umum, ka'dinto bânnè parkara akidah, parkara amaliyah. Baru kelompok mangkèn, dâ' kobhurân musyrik. Aduh, sèttèng rèng wali musyrik, musyrik, syirik. Nèka kelompok sebelah sè bânnèyan akidana bân pangamalan ètèmbhâng dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Bân entar dâ' kobhur orèng soleh ka'dinto bânnè samangkènan. Bânnè bid'ah bânnè. Molaè lambâ'. Dâri ulama salaf, Ibrahim, Abu Ishaq Ibrahim Al-Harbi, adhâbuwâghi, bâdâ kobhurra, napa, kobhurra tabi'in lambâ', rèng wali, Ma'ruf Al-Karhi. Èdhâbuwâghi sareng Ibrahim Al-Harbi, "Qabru Ma'ruf tiryaqun mujarrab." Kobhurra Ma'ruf Al-Karhi anèka obat sè mujarrab. Setiap orèng sakè' entar maca napa neng sèttèng kobhurân adu'a èpabârâs bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan nèka jhughân Abu Abdillah Al-Mahamili adhâbuwâghi, "Inni la a'rifu qabra Ma'ruf Al-Karhi mundzu 80 sanah." Engko' tao molaè 80 taon lambâ' engko' ghi' nè'-kennèng dimma kobhurra Ma'ruf Al-Karhi. Masyarakat bânnya' entar ka sana. "Ma qasadahu mahmumun illa farrajallahu anhu." Ta' entar dâ' kobhurra Ma'ruf Al-Karhi orèng sè teppa' sossa, teppa' ruwet, kecuali bi' Allah èparèngè kalogghâsan, èparèngè tekka hajat. Polè jhughân Abdullah, napa, Abdullah ibn Abdurrahman Al-Azhari. Kobhur, lagi-lagi kobhur Ma'ruf Al-Karhi. Adhâbuwâghi, para bâsat bhâdhân kaulâ amoljâ'âghi, engko' tao kobhur Ma'ruf Al-Karhi. Bân engko' lo' toman sossa kalabân sèttong parkara, pas entar dâ' kobhur Al-Ma'ruf Al-Karhi, kecuali sèngko' èparèngè jhâlân kalowar sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè lebbi semma' polè pamimpin kaulâ bi' sampèyan dâlem fikih bân dâlem akidah bân dâlem akhlak, Imam Asy-Syafi'i. Toman mon ngomentarin kobhurra Imam Abu Hanifah. Adhâbuwâghi kobhur Abu Hanifah, kobhurân sè mujarrab. Pan-bârâmpan taon engko' mon andi' hajat abhâjâng ghâllu è roma du raka'at. Nèka polè jhughân tatakramana. Bhâjâng sonnat du raka'at, sonnat mutlak di roma, ta' entar ka kantor. Bhâjâng ghâllu. È compo' Imam Syafi'i dâ' nèka. Mon entar ka kantor, entar dâ' Wali Songo, dâ' ka Sunan Ampel, bhâjâng ghâllu è compo'. Ayo ghâllu è compo' pas terros entar. Mangkèn, mangka Imam Syafi'i adhâbuwâghi engko' aon-taon bân entar dâ' kobhur Abi Hanifah, mon marè abhâjâng sonnat è roma, pas entar adu'a neng sèttèng, arèya engko' mostè tekka hajat. Allahumma sholli ala Muhammad. Rèng dân kaulâ bân nèka prinsip kaulâ bi' sampèyan. Jhâ' dhing-èdhingngaghi mon bâdâ orèng sè ngoca'aghi entar ka kobhurân musyrik. Jhâ' èdhingngaghi, para bu. Nèka bânnè parkara akidah sampè' bâru samangkèn nèka. Dâri ulama salaf, sahabat, tabi'in, bân samacem. Biyasa entar dâ' kobhurân. Bânnè nyembâ kobhurân. Ziyaratul qubur, tawassul, tabarruk, istighosah. Bahkan sampè' ngolok. Adâ' bhidhâna, Pak. Kanjeng Nabbhi bahkan ngajhâri istighosah. Mènta tolong nèka lo' kodhu dâ' ka Allah. Dâ' manossa, Pak. Lo' kafir enten. Mènta tolong sakè' ka dokter. Mènta tolong lo' andi' otang entar ka jhârâghâna. Bânnè berarti Pangèran dâ' jhârâghân. Bânnè berarti Pangèran dâ' dokter. Bahkan Kanjeng Nabbhi ngajhâri kaulâ bi' sampèyan, pakon mènta tolong ka malaèkat. Kanjeng Nabbhi adhâbu, "Inna lillahi malaikatan ma siwal hafadhah, Yaktubuna ma saqata, ma tasqutu min awraqis syajar. Kanjeng Nabi adhâbu, Allah andi' malaèkat kènto. Bânnè malaèkat hafadzah. Malaèkat kènto tugasna napa? Tugas kèng nyatet daun sè ghâggâr. Bârâmpa daun sè ghâggâr, arè satèya. Bârâmpa daun sè ghâggâr neng kampong kènto, neng kecamatan kènto. Ècatet. Lah nèka pakon pènta tolong. Maka bi' Nabi adhâbuwâghi, "Fa idza asabakum urdatun fi ardi falah." Mon bâ'na andi' musibah neng tengnga ra-ara, tadâ' jhâu kampong, jhâu bân leddhu' bân samacemma. Qulu, "Ya ibadallah, a'inuni." Koca', ya Allah, malaèkat. Malaèkat jiyâ salaèn nolès, nolès napa? Nolès daun ghâggâr, jhughân ampon nolongan dâ' orèng sè mènta tolong dâ' malaèkat. Bi' Kanjeng Nabi adhâbuwâghi, "Qul," èngghi faqul, èngghi mon bâdâ orèng sè posang musibah, andi' musibah neng tengnga jhâlân, maka soro adhâbu bi' Nabi, "Olok malaèkat nèka. Ya ibadallah, a'inuni." Eh, malaèkat-malaèkat Allah, tokang nolès daun, tolongin sèngko'. Nèka kenceng bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala èparèngè jhâlân kalowar. Nèka conto bahwa kaulâ bi' sampèyan ta' apa-napa mènta tolong dâ' ka makhluk antar makhluk, dâ' malaèkat, dâ' ulama, dâ' rèng wali bân samacemma, salama kaulâ bi' sampèyan ta' nganggep Pangèran dâ' ka makhluk. Anèka sè èmaksod. Para tarètan sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi nèka tawassul, tabarruk, bân istighosah. Istighosah ta' napa, lok-ologhân. Bahkan Allah aibarataghi istighosah nèka antar makhluk bân makhluk. Nabi Musa lambâ' teppa' maso' dâ' Messer ètabâng Fir'aun, nemmo orèng duwâ' acarok. Oke. Sèttong kènto dâri golongan Bani Isra'il, golongan Nabi Musa, sèttong dâri golongan Fir'aun. Fastaghathahul ladzi min, ya, fastaghathahul ladzi min syi'atihi 'alal ladzi min aduwwihi. Mangkèn mènta tolong Bani Isra'il sè termasuk golongan Nabi Musa kènto pakon tolongin dâ' ka mosona sè golongan Fir'aun. Fawakazahu Musa faqada alaih. Èantem bi' Nabi Musa sampè' matè. Nèka kan Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu istighosah. Dhâddhi istighosah lo' musyrik. Salama kaulâ bi' sampèyan nganggep mènta tolong dâ' ka rèng wali lèbât pangkaddhâ karna orèng paju dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bânnè apangèrannaghi rèng wali bânnè. Dhâddhi ta' napa sampèyan ngolok langsung. Bib, Sunan Ampel. Èngghi. Kaulâ du'aaghi mandhâr èpalancar pèssè. Kaulâ du'aaghi mandhâr ana' bhâghus kabbhi. Kaulâ ta' napa. Nèka istighosah nyamana bân istighosah kènto adâ' hubungan sama sekali sareng akidah. Allah Subhanahu wa Ta'ala ngangghuy istilah istighosah kènto neng Qur'an, è bâkto bâdâ kaum Bani Isra'il mènta tolong dâ' Nabi Musa, bi' Nabi Musa ètolongè dâ' ka mosona èantem sampè' matè. Nèka èkoca' istighosah. Dhâddhi istighosah bânnè kalèma musyrik. Jhâ' sakèng istighosah kènto kalèma musyrik, Allah Subhanahu wa Ta'ala lo' adhâbu, "Fastaghathahul ladzi min syi'atihi 'alal ladzi min aduwwihi." Karna para rabu sabhâdhân kaulâ amoljâ'aghi nèka sè èmaksod. Terros, sè terakhir, bânnya' pan-bârâmpan atoran, can tawassul, tabarruk, bân samacemma. Sala sèttong bi' ulama pokokna bhâjâng sonnat nèntar dâ' kobhur rèng soleh. Nèka dâri Imam Syafi'i. Bhâjâng sonnat mutlak. Nèka jhughân tawassul kalabân bhâjâng sonnat. Bhâjâng sonnat di roma. Dhâddhi sampèyan berangkat andi' wudu. Berangkat dâ' ka Tompar, berangkat dâ' Rong Leddhuk kènto, berangkat dâ' ka kobhur rèng soleh kèmma saos, bâlem kabâdâ'ân andi' wudu. Tong, nomer dua, ulama jhughân ngator è jhâlân kènto bâcèn sèra sè èsajjhâ bi' sampèyan. Kè Ridwan, otabâ Kè Uhaid, otabâ Kè Jazuli, bâcèn Qulhu 20. Fatihah sakalèyan pas Qulhu 20, è jhâlân. Anèka bi' ulama èdhâbuwâghi isti'dzan. Qulhu 20 kènto sampèyan ka' kanto lebbi èangghep ètèmbhâng tamoy sè laèn. Qulhu 20. Amma sè dâpa' ka kanto bebas, atahlil èyatorè, Yasin èyatorè, Ikhlas èyatorè. Namong kaulâ aberri'â duwâ' cara pandâ' salaèn tahlil. Tahlil lakar la ampon umum èlakonè enten kaulâ bân panjhennengngan. Namong bâdâ duwâ' cara pandâ' kènto sanget mandhi bân sanget rajâ. Imam Abu Amr Az-Zanjani, jhughân Imam As-Suyuti dâlem sèttong kètab adhâbuwâghi, "Man qara'a al-Fatihah wal Ikhlas wat Takatsur, tsumma ahda tsawabahu li ahlil maqbarah, kanu syufa'a lahu yaumal qiyamah." Tello', sampèyan mon aghâr lèbât kènto, jhâ' sampè' peccat dhi tello' kènto. Fatihah, Qulhu, Alhakumut Takatsur. Dhâbuna Imam Suyuti, dhâbuna Imam Abu Amr Az-Zanjani bân samacem, èngghi Abul Qasim Az-Zanjani, nèka adhâbuwâghi, sapa orèng sè maca Fatihah, Qulhu, bân Alhakumut Takatsur, bân hadiahaghi dâ' ahli maqbarah enga' nèka, maka sadhâjâ kobhurân kènto bhâkal dhâddhiyâ pambhilâna sampèyan neng arè kèyamat. Sampèyan èjuwâghi dâ' Allah paghi', naudzubillah, mon teppa' kalo' salamet, Kè Jazuli, Kè Juhari, Kè Ridwan, Kè Uhed, Kè Halli, bhâkal awsol dâ' Allah Pangèran, nèka lambâ' toman ngèrèm Fatihah, Qul Hu bân Alhakumut Takatsur dâ' abdhina. Sènga' jhâ' sampè' pamaso' naraka. Amin. Allahumma. Nèka tong, nèka sorat pandâ' tello' pa' neng. Tapè faidana rajâ. Èngghi bân bânnya' orèng lo' onèng. Terros nomor dua, napa para Abu Abdullah bin Ali Al-Haddad adhâbuwâghin, bâdâ bacaan Qur'an lèma', anèka sanget rajâ ghânjhâr. Fatihah, Qul Hu 11, ghellâ' kèssèn makon 11. Fatihah, Qul Hu 11, Qul a'udzu birabbil falaq, Qul a'udzu birabbin nas, Ayat Kursi, bân Amanar Rasul. Bân lillahi ma fis samawati bân Amanar Rasul. Amanar Rasul sampè' ka budi. Ennem bacaan itu. Fatihah, Qul Hu 11, Fatihah sakalèyan, Qul Hu 11, Al-Falaq sakalèyan, An-Nas sakalèyan, Ayat Kursi sakalèyan, Amanar Rasul sakalèyan. Abdullah ibn Ali Al-Haddad adhâbuwâghin, orèng sè maos ka'dinto makè èberri'in ghânjhârân kalabân sè bitongnga mayyit è ka'dinto, almarhum ka'dinto, bân tatangghâna. Ngèbitong, mon sampèyan maca ka'dinto, ollè ghânjhârân sè bitongnga para almarhum ka'dinto, bân tatangghâna kobhurân. Bârâmpa tatangghâna kobhurân? Dhâbuna Syekh Muhammad Ismail Manzen, 40 ka dâjâ, 40 ka bârâ', 40 ka tèmor, 40 ka lao'. Bitong sampè' ka Toampar, sampè' 40 kobhurân. Bitong 40 kobhurân sampè' ka bârâ'. Bitong 40 kobhurân sampè' ka tèmor. Bitong 40 kobhurân dâri ka'dinto sampè' ka lao'. Terros mon sampè' dâ' ka tasè' tadâ', lonca' ka Jhâbâ. Sampè' 40 kobhurân. Pas bitong mayyit neng 40 kobhurân ka lao' ka dâjâ ka tèmor ka'dinto, sampèyan ollè ghânjhârân sè bitongan ka'dinto. Para bu sabbhâdhân kaulâ amoljâ'aghin, bahkan dhâbuna Abdullah bin Ali Al-Haddad, mon serrèng ngèrèm ka'dinto, nèka tahlil pandâ' nèka. Neng ennem bacaan, yuritsu husnal khatimah. Èkamatè Islam. Karna nèka rajâ ghânjhârân bân dhâddhi barokah dâ' orèng kobhurân. Para bu sabbhâdhân kaulâ amoljâ'aghin ghâlânon. Napa polè orèng wali, napa polè orèng alim. Kobhurân biyasa nèka adu'a ka sè odi', Pak. Cèpon sèra rèng mayyit lo' amanfaat ka sè odi'. Bânnè sè odi' malolo sè ngèrèm wirid. Mon teppa' ka sè bhâghus, adu'a. Napa polè ulama, ma' kaulâ bi' sampèyan. Kanjeng Nabi adhâbu, amal kaulâ bi' sampèyan èlaporraghi dâ' Allah bân Sennèn Kemmès. Èlaporraghi dâ' Kanjeng Nabi bân para rèng seppo kaulâ bi' sampèyan bân arè Jum'at. Mon rèng seppo kaulâ bi' sampèyan ngatèla amal kaulâ bi' sampèyan bhâghus, noro' jembhâr neng kobhurân. Mon ternyata kaulâ bi' sampèyan amal ghi' lo' bhâghus, adu'a dâlem kobhurân. Sèra pèn sè andi' rèng seppo, ta' kodhu alèm. Allahumma la tumithum hatta tahdiyahum kama hadaitana. Ya Allah, na' poto kaulâ ghi' ta' teppa' è dhunnya, jhâ' pamatè, Pangèran, sampè' ollè hidayah. Nèka orèng biyasa adu'a dâ' na' potona. Napa polè, du'ang para auliya, du'ang para ulama, du'ang para orèng-orèng soleh. Imam Abdul Wahab Asy-Sya'rani adhâbuwâghin, khusus para ulama, khusus orèng wali. Imam Abdul Wahab Asy-Sya'rani, kobhur ka'dinto. Kobhur ka'dinto, "Innallaha wakkala ala qabri kulli waliyyin malakan yaqdi hawaijan nas." Setiap rèng wali ka'dinto èberri' malaèkat khusus bi' Allah. Napa lakona? Napa nekkanè hajat, nolongè hajat dâ' orèng sè entar ka rèng wali ka'dinto. Noro' adu'a. Noro' usaha napa sè èkaparlo bi' kaulâ bi' sampèyan dâ' rèng wali. Nèka para rabu sabbhâdhân kaulâ amoljâ'aghin pon. Bahkan Qul Hu 11 pèn, Sayyidina Ali ibn Abi Thalib adhâbu, "Man marra ala maqbarah fa qara'a al-Ikhlas 11 marrah, wa ahda thawabahu ilaihim, u'tiya minal ajri bi adadihim." Mungkin coma Qul Hu malolo 11 èbâca ka'dinto, coma ollè saghânjhârân ka'dinto malolo. Lèbât è kobhurân ka'dinto, pas maca Fatihah, èkèrèmmaghi, pas Qul Hu 11. Sampèyan ollè ghânjhârân sè bitong para almarhum, para ulama è ka'dinto tempat. Sakobhurân, mungkin Qul Hu malolo. Tapè mon ètambâi Fatihah, Al-Falaq, An-Nas, Ayat Kursi, bân Amanar Rasul, maka sampè' barokana ka'dinto 40 kobhurân ka bârâ', ka tèmor, ka lao', ka dâjâ. Malar mandhâr èkollè bi' dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Amin. Allahumma. Sè terakhir, ya ollè abdhina termasuk polè jhughân. Salah sèttong cara untuk tekka hajat èsambhung sareng ulama dâ' para almarhum. Orèng terro tekka hajat bânnya' carana. Sedekah ka ana' yatim bân nolongè bhâlâ tatangghâ. Mabhâghus è antarana orèng duwâ' sè atokar. Nèka bânnya' carana. Entar ka masjid, teppa' tadâ' orèng, abhâjâng sonnat bân maca pan-bârâmpan bâcaan, katekka hajat bânnya'. Entar dâ' ulama, acabis dâ' ulama, entar ziarah dâ' kobhur, termasuk polè jhughân tekka hajat, sèra para busna Anas ibn Malik toman adhâbu. Mon terro tekka hajat, soro abhâjâng sonnat Lem-lem malem. "Ma min abdin yusalli minal laili rak'atain." Adâ' sèttong manossa abhâjâng lem-lem malem duwâ' raka'at. Bhâjâng sonnat mutlak, niat kaulâ bhâjâng sonnat duwâ' raka'at, Allahu Akbar. Maca ponapa saos. "Fayad'u li ikhwanihim, li ikhwanihim, arba'ina ikhwanan wa yusammihim bi asma'ihim." Pas du'aaghin 40 almarhum. Sebbhut nyamana. 40 almarhum. Ya Allah, pajembhârâghin kobhur, paddhângaghin kobhur, patèngghi pangkaddhâ. Emma' dân kaulâ almarhum fulan, embu' dân kaulâ almarhumah fulana, fulan, fulan, kanca dân kaulâ tang, sebbhut kabbhi, wa yusammihim bi asma'ihim, dhâbuna Anas. "Fayad'u illa kanat da'watuhu fi tilkal waqti mustajab." Dhâbuna Anas, pas du'a marèna. Kèng ngèrèm du'a napa? Bhâjâng du raka'at, pas du'a dâ' 40 almarhum. Sebbhut nyamana, tong-sèttong. Pas du'a dâ' Allah napa sè èkaparlo, nèka dhâbuna Anas, hajhât kènto, termasuk du'a mustajab è bâkto ka'dinto. Mangkana termasuk polè jhughân media sè èsiapaghi sareng Allah untuk tekkan hajhât kaulâ bi' sampèyan, enga' dâ' para almarhum. 40 orèng kèngèng tengnga malem. Sebbhut kancana sampèyan lambâ' sè toman apolong, tatangghâna sampèyan sè toman apolong, ghuruna sampèyan, rèng seppona sampèyan, bhâlâna sampèyan. Ya Allah, dâpa' ka kobhurân kabbhi. Sapora'aghin, patèngghiyaghin pangkat. Marè kènto pas sempataghin mènta du'a, mènta hajhât sampèyan dâ' ka Allah. Dhâbuna Anas, hajhâtta mostè èpatekka sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malar mandhâr teppa'a dâ' dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Amin. Allahumma. Para tarètan, sambhâdhân kaulâ amonjhâghi nyo'on sapora kèrèng coma ka'dinto sè bisa atorraghi dân kaulâ atas sadhâjâ sè lopot korang langkongèpon nyo'on sapora. Akhiran, wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke. Oke. Ghellâ' sè mangkat dukolo nèka, alhamdulillah, kèsen èmotin. Bân palèmana polè jhughân. Palèmana ka'dinto jhughân sareng ulama dâri Magharibah, dâri Maroko, bâdâ sè adhâbuwâghi isti'dzan. Amèt kènto kaulâ bi' sampèyan pakon maos Inna A'tainakal Kautsar. Imma empa', imma pètto', imma 11. Dhâddhi mangkat ghellâ', èngghi. Maca Fatihah 20, bi' Qul Hu 20, dâ' ka rèng wali sè tojjhu kaulâ bi' sampèyan, dâpa' è kobhurân la maos napa sampèyan. Tahlil, Yasin, bân samacem. Sampè' manjhâ' kaloppaèn, Al-Haq, napa? Inna A'tainakal Kautsar. Imma empa', imma pètto', imma 11. Orèng sè ngalakonè nga' kènto è bâkto aziarah dâ' para auliya, nèka lebbi èladhinin dhâbuna para ulama ètèmbhâng paziarah-paziarah sè laèn. Oke, cukup. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.